Kano kukwabete kwenegetigwa seri tukoria igoro na kwirira obosaria ase county ni goboigo abakori mirimo kuru ase county ya Kisii asomo women rep Donya Doris Aburi akore mirimo besokire na goteba buna baraboti bagokiria mano bosaria obugwabete kwenekigwa ase chiobisi chomo women rep we county ya Kisii Donya Doris Aburi ni gabakori mirimo abubate birubuna nonye ne kero korobeka no kukwarenge okorekana ni gomo women rep yo ata oroketie kogera nigo yagotebekana unere tari ngase ense ya Kenya na nigo yarenga mamocho kobwetekana nabantu abo bakoreta bosario nigo barengene niembe gochase obisi yo mu women rep yo ase bono baruro koboria ase aba Kenya kwa Donya ribaga gose chinga kichingororo elio kubakorera magenderero ase county ya Kisii ro tiyotonyora senchira yo boikirano bari kuandamana babugate amabanga ari ikirenga kwani Donya utaki tunyeshe kwa amani denekero tukuinyora umutienyo yo igabuno ochikwera mwishimiwa natenenerete sanitary pads distribution wetera national government wetera ministry of education na office of women rep supply sanitary towels to all primary schools chio abana abanyaruko bari grade 5 to 8 bare konyora several packets of sanitary towels so delikene nga omwishimiwa se barirende bare botebanga so mwishimiwa bwakire yes or no akiki twatebanga ekero bwikero mwanya na achire na tebe musimama yo sori lakini nagendete go support abana abanyaruka bari school ya primary secondary na high school amangana sanitary towels distribution amangana ande buna wheelchair tricycle supply distribution inero negendrete mirobiri nero egendrete nande metienye ya ochigosio yogo supply more because she's akarachire nse yibune iya isikota chiti ororo gwa kori starige se gwa continue igachete kori ya basani na abasani na abairi bari bakomokonya korete ibintu buna tricycles and wheelchairs because under the kiti kelia bwate kyanka funkeli go isana okora magani ya yons so ibintu binga bune bina byako gendoli gyekararete erindo mana koretera abantu nana aliarengerio mu chano rinene itukoria igoro ekero abana baitu ekeboligia chirige koro kwa Gen Z bale kokora maandamano nande tuamanye kenga maandamano aya garenga yo morembe kiagera ne haki ya kero muntu ekatiba yetu neto kusibule kero muntu anyane ko soke para na kuandamana lakini ekero yegete chinga kinaende bagatonchokera tukanyara korana na intu twabwate ngana linde because omongina omwishimiwa Honorable Doris talenge imeyense igasogete baada tu arule sombo ko tu alonchiria mache akagenda asichinse cheisiko intu tukonyara kumukwanera lakini egento karo kimanyete omongina obero gotenena na mwananchi wa kawaida asa mangana mange nonyana alia sensemo ya parliament mwabeire mokorora okurwanerera mwananchi wa kawaida igo goika ale kuirana maybe ebulibaga neranya ale kuiraneria amangana aya buna omorai bwa bange bali bamachorete kolusi kutaja majina tutawataja majina kwa sababu tunawajua pale wanapatikana na hatutaenda kufumilia kiora mama county tusiwa namna hiyo so pia sisi tunaonya heshimu viongozi wetu tuwapenya kati nzuri watufanyie kazi ekura yare wa kwenyiga yage tukoria Alhamis igoroye finance bill ya 2024 nigarenge isiko yense amatukata tonyuma litugerige ebili yetarakiri chikura eko garaba na inchi abange ngoboli barenge ngaima ma county yare igakire yes igakire no but ekwerende neringa engana neringa tarenge ime ya Kenya na ndetara irana asibali bakoboria elinde tumanye nga mwishimiwa when she is back ekarara irane maybe abalikia mangana batake kumanyanga umusimamo waenga yore na rabye kuranya kuru this chiwe lakini turende buna office igotogo tebanga mwishimiwa talenga ororekere bidi yare wetiwa ekara iranire na liara irane liboli yo ingana lia kabere ase ebikoro biri byakoregete igoro ko moisonde na igoro moroche office yegese de GBV center ne akira magena ege FNC ne bunire asamanda managi arengi igora kora une kyombekeri igoro kujenzi gese abana manaji bari ebigori ebibike mbajete no barenge abange bakatenena neita bakarogake bakarora tigabara rutamagena una yabeta sichise mochinda se yetu ya Kenya
lakini ndo togoteba nga gosaria magacho buna ya serikali tari gochi kwa onde bwensi faida koreta asare nene na ande abandi barorora nyore baguchukubwa tubona basigari bari ke statement batireni gotogoteba nga wetera se office y'umushinga mama counting incident yabete. It is quite unfortunate eko garaiga gusi intona ritiko twara kisegi chinga bune